Теперь, очистившись духовно, жители деревни сами проходят в огненные ворота, чтобы все невзгоды, печали и горести остались за воротами или сгорели в священном огне. Тӑванӑмӑрсем, ял-йышӑмӑрсем, паян эпир хамӑр тумалли йӑла-йӗркесене туса илтертӗмӗр. Хӗвеле ҫуса тасатрӑмӑр, шыва тасатрӑмӑр, хӗр сухи турӑмӑр, чир-чӗрсенчен ял-йыша хӳтӗлерӗмӗр. Халӗ эпир хамӑр тасалса тухар. Ҫак ҫунакан вут виттӗр, чунсене тасатар. Таса вут, эпир сана ҫӗнӗрен чӗртрӗмӗр. Пире вуташшӗ, вутамӑшӗ, вутакисем, пире ҫунтарса нуша кӑтартӑр. Пирӗн ирӗкрен ан тухӑр. Ай ҫак ҫӗнӗ вутпа киле ҫывӑрса чӗртме пултаратӑр. Вут пурне те ҫитри! Новозажженный огонь раздавали каждой хозяйке. Дома на новом священном огне каждая семья варила кашу и, совершив необходимые обряды, все вместе ели кушали. Сӑваплӑ ҫӗнӗ вутпа килте те ҫӗнӗ вут чӗртрӗмӗр. Ҫӗнӗ вут пире килте ӑшӑтса тӑтӑр, телей патӑр. Пирӗн ирӗкрен ан тухтӑр.